melihat slide yang dipaparkan di sana. Oke, itu menunjukkan tajuk bab 7 yaitu udara ya. Jadi kita sudah masuk bab 7. Jadi tajuk bab 6 itu sudah selesailah cikgu terangkan kepada kamu. Oke, jadi ada lagi kawan kamu yang masuk. Oke. Jadi seperti cikgu maklumkan sekali lagi ya bagi yang baru masuk. Kelas kita hari ini cikgu gabung untuk 2 kelas lah sebab tajuk dia sudah sama. Jadi cikgu gabungkan 2 kelas, satu semarak dan juga satu murni. Oke, tujuan dia supaya cikgu tidak ulang benda yang sama lah ya. Jadi kalau serentak memudahkan cikgu punya sesi PDPR lah. Oke. Jadi bab 7 udara, tajuk ini Anda telah belajar di sekolah rendah dahulu, yaitu kandungan udara ya. Ini kira kamu ulang kaji sajalah. Oke. Untuk bagi cikgu pengetahuan sedia ada kamu tentang tajuk ini memang sudah ada. Oke. Jadi dalam tajuk ini, inilah kata kunci ataupun perkataan-perkataan yang perlu kamu pahami, kamu kuasai ya apabila kita mempelajari tajuk ini lah. Ya, oksigen, karbon dioksida, nitrogen, gas nadir, semua ini xenon. Ya, pemanasan global, kesan rumah hijau. Oke, semua ini adalah kata kunci yang akan kamu jumpa dalam tajuk inilah. Oke, di manakah udara? Kita sering bertanya ya kepada diri kita sendiri, udara ini apa sebenarnya udara ini ya? Di manakah udara? Kita boleh merasa udara. Bila kamu berada di tepi pantai, ya kamu akan merasa kamu ditiup angin, ya. Oke, ditiup angin, kamu rasa sejuk. Oke, jadi udara ya. Oke, lapisan udara ini adalah merujuk kepada atmosfera ya. Lapisan udara ini dia merujuk kepada lapisan atmosfera. Oke, di mana lapisan atmosfera ini mengandungi banyak gas ya, seperti nitrogen, oksigen, karbon dioksida, gas nadir ya. Oke, selain daripada itu, ianya juga mengandungi habuk, uap air, dan juga mikroorganisme. Itulah kandungan udara. Bagaimana kita nak buktikan? Sesuatu fakta itu dalam sains perlu dibuktikan. Ya. Kita katakan udara ini mengandungi banyak gas. Seperti yang dinyatakan dalam slide itu kan. Udara juga mengandungi habuk, uap air. Coba kamu buktikan kenyataan ini. Itulah sains. Perlu dibuktikan. Oke. Gas nadir terdiri daripada helium, argon, xenon, neon, krypton ya. Kalau kamu masih ingat lagi unsur di atas muka bumi ini, ya dia ada logam, separuh logam dan juga bukan logam. Dan dalam bukan logam itu termasuklah gas nadir. Ya, rujuk balik jadwal berkala itu. Inilah dia. Oke. Komposisi udara. Masuk dalam tajuk lah sudah ya. Oke, jadi seperti yang kita jelaskan tadi, komposisi udara ini yang pertama sekali adalah nitrogen ya, nitrogen. Di mana peratusannya dalam udara adalah 78%. Oke, yang kedua adalah oksigen 21%. Yang ketiga adalah karbon dioksida sebanyak 0,03%. Diikuti oleh gas nadir dan lain-lain sebanyak 0,97. Jadi kalau kita jumlahkan semuanya ini dia akan dapat 100%. Oke, jadi mesti kamu tertanya-tanya kan bagaimanakah peratusan-peratusan ini diperolehi. Ya. Oke. Ini dalam bentuk carta pie untuk menunjukkan
kandungan yang ada dalam udara dan gas manakah yang paling banyak. Nah, jadi kalau kita lihat di sini sudah tentulah nitrogen kan. Oke, gas yang paling banyak dalam udara tetapi dia tidak aktif. Oke, diikuti oleh oksigen ataupun 1/5 daripada kandungan udara. 21% ini merujuk kepada 1/5 lah ya. Dan oksigen ini sangat penting ya, karena ianya digunakan dalam sistem pernapasan kita. Tanpa oksigen kita tak boleh bernapas dan kita akan mati. Oke, seterusnya karbon dioksida. Kalau kita lihat di sini ya, dalam carta itu nilai dia sangat sedikit lah, 0,03 kan. Nah, jadi tidak nampak di sini ya. Oke, walau bagaimanapun, walaupun dia sangat sedikit dalam udara, ianya sangat penting untuk proses fotosintesis ya, sangat penting untuk proses sintesis. Oke. Selain itu, udara juga mengandungi uap air, habuk dan juga mikroorganisme. Nah, seperti yang cikgu tanya tadi, bagaimanakah ya gas-gas ini dibuktikan ianya wujud? Nah, karena kita sedia maklum gas ini tidak boleh dilihat dengan mata kan. Nah, tidak boleh nampak dengan mata. Kamu tak boleh kata, cikgu saya nampak juga ada gas nitrogen tengah berpusing-pusing di atas kepala saya. Cikgu saya nampak cikgu gas karbon dioksida dalam hutan. Tidak boleh, kita tak nampak. Jadi macam mana boleh dikenal pasti 70%, 78%, 21%? Itulah sains ya. Oke. Seterusnya kita lihat di sini eksperimen. Oke. Coba lihat gambar itu. Eksperimen menentukan peratus oksigen dalam udara. Jadi dalam gambar itu kita lihat ya, paras air meningkat ke arah bertanda 1 ya. Ini menunjukkan komposisi oksigen adalah 1/5 atau 21% dalam udara. Oke, di sini kita bagikan dia kepada 5 bahagian kan. Kita bagikan dia kepada 5 bahagian. Oke, 1, 2, 3, 4 dan 5. Oke. Ini kamu pernah lihat eksperimen ini? Oke, kita bakar lilin ini kemudian kita tutup dengan balang gas lah. Balang gas. Jadi proses lilin terbakar itu disebabkan adanya bahan api lah, yaitu lilin. Yang kedua adanya oksigen. Oke. Apabila bahan bakar ini sudah tidak ada, maka pembakaran tidak berlaku kan. Yang kedua gas oksigen itu. Kalau gas oksigen itu ada, maka pembakaran itu akan berlaku secara berterusan. Kalau tiada, dia akan padamlah. Jadi apabila padam, kita nampak di sini air ini naik ya. Air ini naik ke aras, melebihi aras bertanda 1 lah. Dia sampai aras 1 nih. Kan? Jadi ini bukti bahwa dalam udara ini 1/5 ataupun 21% ini adalah oksigen. Karena untuk pengetahuan semua, bagi yang tahu dan tidak tahu, hanya gas oksigen saja yang membantu pembakaran. Kalau tidak ada pembakaran, maka menunjukkan oksigen itu tidak ada. Oke. Oke, kita pergi kepada mana sudah selesai juga tadi kan? Ke sini. Oke. Sekarang ini kita lihat ya, udara mengandungi uap air. Kita nak buktikan. Kita nak buktikan kan? Oke, membuktikan udara ini mengandungi uap air. Jadi
Kita gunakan satu kertas ya dalam makmal dipanggil kobat klorida ya. Nah, oke, apa yang kita buat dalam kertas ini nanti kita nampaklah ya. Nah, dia berubah warna kalau ada air. Oke, yang ketiga habuk. Nah, ini habuk ini di rumah kamu pun kamu boleh nampaklah ya, di rumah kamu pun kamu boleh kalau masuk tadi. Oke. Terus oke, membuktikan udara mengandungi mikroorganisme ya. Nah, tengok gambar aja ini. Ini adalah piring Petri. Ya, di akhirnya tengok ada mikroorganisme di sini ya. Oke, adakah udara ini campuran? Adakah udara ini campuran? Jawabannya iya. Boleh diasingkan secara fisikal. Penyulingan berperingkat. Ya, penyulingan berperingkat. Oke, tanpa udara apa akan berlaku? Coba bagi jawaban kalau tanpa udara apa akan berlaku? Oke, matilah kita kan? Ya. Nah, tanpa udara kita akan matilah. Oke, kepentingan gas, oksigen, karbon dioksida, oke, nitrogen dan juga gas nadir ya. Oke. Jadi nanti kita akan lihat secara terperinci ya kepentingan keempat gas inilah. Oke, sama sekali oksigen. Nah, ini sudah tentu semua sudah maklum, yaitu dalam sistem respirasi ataupun pernapasan. Tanpa oksigen kita tidak boleh bernapas. Jadi proses pernapasan itu seperti dalam gambar aja, oksigen akan masuk dan berlakulah proses respirasi dalam paru-paru kita dan akan membebaskan. Nah, yang gambar 2 ini maknanya oke, karbon dioksida ini dia terbebas keluar lah. Oke, seterusnya oksigen diperlukan dalam proses pembakaran. Nah, ini dalam uji kaji tadi itu kamu sudah nampak lah ya. Oke, oksigen ini diperlukan dalam proses pembakaran. Oke, kimpalan dan pemotongan logam. Oke, penyediaan sebatian. Oke, seterusnya karbon dioksida. Ini pula dia punya kegunaan. Oke, yang paling utama adalah fotosintesis. Oke, yang kedua alat pemadam api. Dan yang ketiga pengasilan minuman berkarbonat lah. Oke, nitrogen. Nah, gas yang paling banyak dalam udara. Ini dia punya kegunaan dia. Agen penyejuk. Penyejuk. Oke, asid nitrik dan amonia dan juga gas nitrogen di sini ya, gas nitrogen. Oke, seterusnya gas nadir. Oke, pernah tengok balon udara panas? Ya kan? Oke, jadi balon udara panas ini dia menggunakan gas helium lah. Dia sangat ringan. Semakin kita panaskan dia akan ringan. Nah, jadi dia akan terapung lah. Oke, lampu dalam papan tanda iklan. Kalau kamu nampak di kedai-kedai yang besar kan, oke, lampu dia berwarna-warni, cantik, pandai bertukar-tukar warna. Sebenarnya dalam itu dia guna gas neon ya. Dia guna gas neon. Oke, gas neon lah itu yang akan menentukan warna-warni tersebut. Oke, satu lagi gas argon digunakan untuk mengisi mentol. Kalau di rumah kamu ada mentol lama ini biasa digunakan gas argon lah. Oke, gas ini bila dia panas dia akan mengeluarkan cahaya. Mengeluarkan cahaya. Oke, kita akan sampai di sini saja untuk kitar karbon. Untuk kitar ini nanti cikgu akan explain ya. Jadi untuk hari ini kita sampai kegunaan gas
dalam udara tadi ya. Nah, cikgu ulang balik slide-slide yang cikgu nyatakan tadi di sini. Oke, apapun cikgu maklumkan awal di sini. Slide ini dia lebih penerangan ringkas saja ya. Penerangan ringkas. Kalau kamu rujuk buku teks, di dalam sana dia berikan secara lebih terperinci. Ya, dia akan berikan secara terperinci. Oke, jadi ada sebarang pertanyaan? Jelas bahkan cikgu punya suara? Itu yang penting. Cikgu risau cikgu bercakap sendiri di depan komputer nih. Kamu tidak dengar pula. Oke, jadi itu saja. Jadi terima kasih kepada yang hadir. Oke, yang tidak hadir itu nanti cikgu akan, biasalah cikgu akan upload ke YouTube supaya mereka boleh lihat balik lah ya. Cikgu tidak akan ulang. Itu tujuan cikgu lah. Oke, jadi kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Insyaallah cikgu akan gabung lagi ya. Insyaallah hari ini ada 7 orang hadir, juga tidak pastilah berapa orang dari satu Semara dan berapa orang dari satu Murni ya. Oke. Sebab cikgu tidak, nama kamu di sini pun guna ID yang tidak resmi lagi kan. Bukan tidak resmi, guna apa? Nickname. Oke, jadi kita jumpa lagi pada sesi PDPR akan datang. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi.